Primeiru-Ministru husu ADN no CNA atu servisu transparénsia hodi lori dezenvolvimentu ba povu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, Institutu Públiku no Komisaun Nasionál Aprovizionamentu atu hala'o servisu ho transparénsia no onestidade, hodi fó prestasaun di'ak ba dezenvolvimentu nasionál iha Timor-Leste. Kay Rala Xanana Gusmão hato'o apelu ne'e durante hala'o enkontru jerál ho Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál no Komisaun Nasionál Aprovizionamentu hodi avalia progresu servisu sira. Xanana husu funsionáriu sira ne'ebé durante ne'e servisu ladún di'ak, bele hadi'a kualidade servisu hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Ha'u bolu ida-ne'e, bolu atensaun atu ita iha 2025 komesa hahú ho di'ak. 2026 e 2025 maka to'o fim do ano ita haree katak buat hotu korrijidu, ema ida la reklama, ema ida la hanesan dehan katak, "Oi, oi, ha'u la, buat ida la tama tan ha'u-nia tilun." Anin fuik ne'e sempre mai, tanba ema hotu hatene katak kuandu tama iha ne'e, ha'u la dehan sé mak dehan, dehan kona-ba sé. Tanba de'it hanesan ne'e, hodi. Tanba ne'e buat ida, ida-ne'e tenke kotu, la ha'u teste imi-nia liman-fuan. Imi sira ne'ebé foin daudauk sai husi Obras Públikas tanba imi ladún dezempeña didi'ak, labele bá iha ne'ebá, vinga fali iha ne'ebá, tenke dezempeña didi'ak. Iha karik ADN ho CNA maka ita sai maklar bá, maklar mai, hapara tiha ne'e. Ita maka kria bazes. Fó ha'u-nia tutun, imi atu komesa tun, imi sente orgullu ba imi-nia an rasik, tanba imi halo di'ak ba rai. Orgullu di'ak liu ne'ebé ida-idak bele sente ne'e, katak nia simu servisu ida nia halo di'ak. Evita kopia tuir ami-nia hahalok aat. Kuandu ita hametin ida-ne'e iha imi-nia hanoin, imi-nia komportamentu, imi-nia servisu, povu tomak bele fiar duni katak rai ne'e sei ba oin. Ha'u la dehan imi halo buat hotu-hotu aat. Ha'u bolu de'it atensaun iha saida mak ita tenke evita iha 2025 ne'e. Diretór Ezekutivu ADN, Rui Lourenço da Costa, promete sei hadi'a kualidade servisu hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Fó hanoin ba ami hotu-hotu atu bele hadi'a buat barak ne'ebé maka ita hotu-hotu halo. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru fó motivasaun ba ha'u-nia funsionáriu sira, maibé ha'u mós, ami hotu-hotu, hanesan timoroan, hakarak agradese ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot, tanba harii ona ADN, CNA no SGP, hodi nune'e iha kontestu konstrusaun de Estadu, ita hotu-hotu sei bá gasta osan públiku nian ho di'ak, jere ho di'ak, infraestrutura sira mós presiza atu hetan supervizaun ho kualidade. Iha okaziaun ne'e, Xefe Governu mós husu CNA tenke haree rekizitu sira ne'ebé tau, labele haree de'it ba osan, maibé tenke haree mós kbiit tékniku no sira seluk, atu nune'e labele prejudika bainhira obra ne'e la'o. Aleinde ne'e, Xanana mós promete sei vizita projetu sira ne'ebé la'o hela iha munisípiu no postu administrativu sira iha territóriu nasionál, hodi haree projetu infraestrutura sira, liuliu lista projetu boot no ki'ik. Ekipa kobertura, GMN.